¿Cuándo debería uno preocuparse por los ronquidos? Creo que la mejor respuesta es siempre. Y pongo un ejemplo. Si cada que me subo a mi carro hay algo que suena, yo rápidamente voy a querer que lo revisen para saber que no tenga nada malo. Si eso es con mi carro, ¿qué tal con la vía aérea, por el sitio por donde yo respiro? Pues, por favor, alguien revíselo. Ahora, sobre todo, si el ronquido está ocurriendo con presencia de ahogos, que alguien además de roncar me haya visto ahogar, con mucho sueño durante las horas del día, que yo esté afectado en mi vida diaria porque estoy con somnolencia excesiva, está asociado a que yo sea hipertenso o haya tenido un evento cardiocerebrovascular, pues claro que vale la pena consultar en ese momento.